bretons, marins habiles, commerçants rusés, qui connaissaient toutes les saisons. Leurs navires dominaient les vagues, leurs voiles défiaient les tempêtes. Ils regardaient les autres peuples comme on regarde de vieilles brouettes. Ils disaient: chez nous tout va bien, pourquoi changer une formule gagnante? Une phrase qu'on entend encore chez certains cousins du présent. Brave Vénète, fier comme sans tempête. Brave Vénète, les rois de la côte et des mouettes. Brave Vénète, jamais à court de certitude. Brave Vénète, même quand l'histoire change d'attitude. Puis un certain Jules arriva avec ses légions bien rangées. Les Vénètes dirent: ce Romain-là va sûrement vite se fatiguer. Il connaissait chaque courant, chaque crique et chaque marée. Mais parfois connaître la mer ne suffit pas pour tout gagner. Pendant que César préparait des plans compliqués dans son camp, les Vénètes débattaient longtemps pour savoir qui avait raison vraiment. Brave Vénète, expert en navigation. Brave Vénète, champion des discussions. Brave Vénète, toujours prêt pour les grands discours. Brave Vénète, parfois un peu long sur le retour. La bataille fut spectaculaire, voile blanche contre aigle romain. Les pêcheurs du coin racontent encore des histoires jusqu'au lendemain. Les Vénètes se battirent bravement, personne ne peut leur enlever ça. Mais le courage tout seul parfois ne remplace pas une bonne idée stratégique. L'histoire continua sa route comme elle le fait régulièrement, et les vainqueurs écrivirent ensuite le récit le plus avantageux, évidemment. Depuis 2000 ans, on répète les exploits de César triomphant. Mais dans les ports de Bretagne, on se souvient différemment. Car perdre n'efface jamais la fierté d'un peuple marin, même quand le dernier chapitre n'est pas écrit de sa main. Brave Vénète, fils du vent et des marées. Brave Vénète, jamais vraiment oublié. Brave Vénète, l'histoire choisit ses champions. Brave Vénète, mais la mémoire garde d'autres noms. Brave Vénète, toujours debout dans les chansons. Au fond des vieux ports bretons, quand souffle encore le vent salé, on entend parfois les mouettes rire des empires qui se croyaient éternels. Car les vagues ont une mémoire que les conquérants oublient souvent. Au bord de l'Atlantique, un jour vivaient les fiers Vénètes bretons, marins habiles, commerçants rusés, qui connaissaient toutes les saisons. Leurs navires dominaient les vagues, leurs voiles défiaient les tempêtes. Ils regardaient les autres peuples comme on regarde de vieilles brouettes. Ils disaient: chez nous tout va bien, pourquoi changer une formule gagnante? Une phrase qu'on entend encore chez certains cousins du présent. Brave Vénète, fier comme sans tempête. Brave Vénète, les rois de la côte et des mouettes. Brave Vénète, jamais à court de certitude. Brave Vénète, même quand l'histoire change d'attitude. Puis un certain Jules arriva avec ses légions bien rangées. Les Vénètes dirent: ce Romain-là va sûrement vite se fatiguer. Il connaissait chaque courant, chaque crique et chaque marée. Mais parfois connaître la mer ne suffit pas pour tout gagner. Pendant que César préparait des plans compliqués dans son camp, les Vénètes
La bataille fut spectaculaire, voile blanche contre aigle romain. Les pêcheurs du coin racontent encore des histoires jusqu'au lendemain. Les Vénètes se battirent bravement, personne ne peut leur enlever ça. Mais le courage tout seul parfois ne remplace pas une bonne idée stratégique. L'histoire continua sa route comme elle le fait régulièrement, et les vainqueurs écrivirent ensuite le récit le plus avantageux, évidemment. Depuis 2000 ans, on répète les exploits de César triomphant. Mais dans les ports de Bretagne, on se souvient différemment. Car perdre n'efface jamais la fierté d'un peuple marin, même quand le dernier chapitre n'est pas écrit de sa main. Brave Vénète, fils du vent et des marées. Brave Vénète, jamais vraiment oublié. Brave Vénète, l'histoire choisit ses champions. Brave Vénète, mais la mémoire garde d'autres noms. Brave Vénète, toujours debout dans les chansons. Au fond des vieux ports bretons, quand souffle encore le vent salé, on entend parfois les mouettes rire des empires qui se croyaient éternels.